My dear students, welcome to my channel. Angang sa ngarang sargi channel sigi tarani thoi suba class hoina lol neina bada yat bab kadai bu ko bagi haibagi matang da tamkhre neina khre loina na khoigi yat bab stay da na ko yat bab stay da bab ki masakta ahian ba magul amadi ahian ba sang ta khogi ngarang da masigi matang simaju khudam moina ta khre khudam moina pi khre ngasi et bab ki ko et bab ki paraj ki makha sa thara poina ngasi na adjective ki masakta ahian ba magul amadi ahian ba sang khangna bado adugi matang da lakadaba ngangja jantare ko ngangja ngarang na bab sidaida ko ahian ba magun natragana ahian ba sang gi matang da naina greba aduga ngasi lakadori basna adjective sidaida ahian ba magul ko natragana ahian ba sang gi matang da ni lakadoje aduna angangsa monataro para agya ko matau asigumna adjective ki masakta su aduma mathaki asiga sa manana tauba yayaba jantare ko ngang jadum hairagya ko matau asigumna adjective ki masakta su aduma mathaki asiga sa manana tauba yay haiba jantare ko ngang hauji sana haigido ngarangna bab ki matang da tauba loikhre ngasina adjective ki matang da lakadoba aduna page number 30 ga da phakto ko ngangja page number 32 da phakto aduga para je sum para ga naina minara je yong ko tara chobada tianta ram akan ba angang ni haiba tarama thoida ibohal aniamba nupani taraga ni thoida rani amubi leishabini haiba ko masidai da kari hairage haibado yamasi ko wahai pareng ahum asida haibadi mathaki 10 11 and 12 ram akan ba angang ni ibohal aniamba nupani rani amubi leishabini hairiba wahai pareng ahum asida yamna ne khara ne musuk ne haiba wahai sing hapsinduna adjective ki masak mawong sang ama takpada sijinaba yai haiba jantare ko ngangja mathaki wahai pareng ahum je masidaida yamna haiba wahai amane khara haiba wahai amane musuk haiba wahai amane hairiba wahai ahum je gantaba gantai ko hairiba wahai ahum je masi hapsinduna adjective ki masa mawong sang ama takpada sijinaba yaiba adudi kamana laage habde ngaji ko tara humdoida hauji yamna ne khara ne musuk ne hairiba wahai ahum je hapsela kadeni ko mathaki wahai pareng ahum staida aduga kari awan ba ahong ba lake haibado yangaje ram yamna kanba angang ni hana ram akan ba angang ni je yamna lapadagidi ram yamna kanba angang ni laeko adai mathang damo ram khara kanba angang ni tandai ko amadana yamna sianarpa amadana khara sianarpa adagi mathang dana mo ibohal yamna niyamba nupani aduga mathang dana mo ibohal khara niyamba nupani haiba ko yamna amadi khara hariba wahai je sianaraga hanagi wahai pareng jingje masidai da awan ba awong ba amamam purak pa lakhan ba haitare mathang da rani musuk mubi leishabini ko mathang dana rani yamna mubi leishabini haiba jantare ko rani musuk mubi leishabini haiba ama lere ko
अदुगा रानी यामना मूवी लेसाबिनी हाइबा लायको अदुना यामनाने खराने मुसुकने हाइरिबा वाहै अहुमजे गंदबा हाइरिबा वाहै अहुमजिंजे एडजेक्टिव स्टेदा हापसनगना मसक मवोंग चांग अमा ताकपदा सेनायबा लोई चेंज तौग्रेको अंगजा यामनाने खराने को मुसुकने हाइरिबा वाहैजिंजे हापपा मतमदा अदुना मखादा पारागेको अंगजा मुना तारको हाइरिबा एड बाब असिदा एड बाब अमुक्सु हापसिनदना अहियनबा अर्थ को थोहनबा याय हाइबा अमुका पारकेको हाइरिबा एड बाब असिदा एड बाब अमुक्सु हापसिनदना अहियनबा अर्थ को अहियनबा अर्थ थोहनबा याय मुना ताइको ngजा हाइरिबा एड बाब असिदा एड बाब अमसु को एड बाब अमुक्सु हापसिनदना अहियनबा अर्थ थोहनबा याय हाइबा को खुदम देंगजी को माखागी खुदम असिदा सई हाइरिबा सिना बाब ओइरागा यामना अमसुंग नुसीना हाइबा वाहै अनि असिना एड बाब ओइरियबा अमुका मुना ताजी को माखागी खुदम असिदा सई हाइरिबा सिना बाब ओइरागा यामना अमसुंग नुसीना हाइबा वाहै अनि असिना एड बाब ओइरियबा यदरेको दुदि पारागेको 19 दा सीता इसाई सई को सीता इसाई सई केदबा मसदैदा एड बाब याउदेबा को सीता इसाई सई को कनोजे सकपजे बाब नेबा नत्रा अदगी खोगी सब्जेक्ट ना सीता लरे नत्रा अदगी इसाई को सोंगजना कईवरे सब्जेक्ट भाव ऑब्जेक्ट लाने को सीता सिंग ए सोंग गाबने नत्रा सीता ना सई इसाई अमा ग्यानताबा अदमातो दना मसदैदा एड बाब याउद्रे को सब्जेक्ट भाव ऑब्जेक्ट ओइना लाए अदुगा मथंगदना सीता इसाई नुसीना सई हाइबजेदना कदौरे नुसीना हाइबजे को एड बाब अमा यावरेबा नुसीना हाइरिबा वाहैजे एड बाब ओइरे को मथकी सीता इसाई सई हाइबजेदति एड बाब याउदे अदुबो सीता इसाई नुसीना सई हाइबजेदति एड बाब अमा यावरेबा को नुसीना हाइरिबा वाहैजे एड बाब नेबा गंताय को गंजा मुनमुना तावको अदुगा अदु मथक उया के को सीता इसाई यामना नुसीना सई एड बाब अन यावरे को मसदैदा अहानबगी सीता इसाई सई हाइबजेदति एड बाब याउदे अदुगा सीता इसाई नुसीना सई हाइबजेदना नुसीना हाइरिबा वाहैजे एड बाब नि गंताय को अदुगा कुनमा थोय सुबदना सीता इसाई यामना नुसीना सई हाइबजेदना एड बाब अन यावरेबा को यामना हाइरिबा वाहैजे माने नुसीना हाइरिबा वाहैजे माने गंताय को ngजा यामना हाइरिबा वाहैजे माने नुसीना हाइरिबा वाहैजे माने गंतारद्रा ngजा तारनी को अदुना मुन्ना अमुका हाइरके को मुन्ना ताव को ngarauna बाप की ममांगदा को अहियनबा मसक मवोंदो हापा गांदा एड बाप को एड बाप ओइबनी अदुगा ngasiना एडजेक्टिव की ममांगदनेबा एडजेक्टिव पिदना खोइना यामना हाइबा वाहैजिने हाइबा वाहैजिने मुसुक हाइबा वाहैजिने वाहै अहुम जिंजे सिजनरा कांदने गंताब्रा एडजेक्टिव सिंजिगी मसक मवोंग चांग अमने को ताकपदा सेनरेबा हाइबदि अहियनबा मगुल हाइतारे को अहियनबा मगुल अमा ताकपदा सेनरे लोइना लोइनाना अमुकसु अखोइना खंगदौरिजे यामना खरा मुसु नत्रा अदगी अमुकसु नुसीना केंताइको नुसीना
yamna ko hariba wahai jingje yawba taragadi ekhoina kari tawre madu adverb ni haibaje khanggadawba gendare ko adna swanda page number 33 da iduna pakhum piyuje si ko si hairage aduga khangani ko angja wanda adverb ki masak karamna khangba natraga liapa ngambage haiba gendare ko adverb ki masak karamna khangba natraga na liapa ngambage haiba pakhumda dum si khumgadani ko angja verb ki adjective ki masakta ahian ba magul amadi ahian ba sang khangna ba ko wahai bu adverb haina khangna je sidum wagadeba ko aduna adverb ki masak karamna khangba natraga na liapa ngambage haragadi ada ko kitang duan thoni ko verb ki adjective ki masakta ahian ba magul amadi ahian ba sang khangna ba ko sang khangna ba matamdo khangna ba dubu ko khoina adverb ki masak ni haina ta ka doriba ko aduna adverb yabu wahi pare manga pi duna ta oye sidiam laire ko ngasai dagi pirai ba khudam jingje masidagi noina khaning ba khudam manga hekta khalaga iro adubu adverb to di hayang parikha da hanga ko matam dadi makha da underline singam gadoba kendare ko ngja aduduna makhagi question long patharake question number 2 makhagi wahai pareng asidagi adverb khandu oye kokta ram khara pangba angani natra ram khara pangba angani sidai da kari warani adverb se sidai da kari warani khara je wagadeba masai ko na hagre ko yamna khara musu nungsina hariba jingjina natra adjective ki mamanga tapa ganda adverb wagadene ba aduna ram khara pangba angangi habisida khara je adverb wagadeba adai mathangda mani wakhal nungaina isai ngangli habisida nungsina hariba wahai je masijina adverb wagadeba mathangda sauba tande mande chali ko sauba tande mande chali mastaida adverb se karamba werani haiba tabda tande mande jo gadeba ko chali haiba jigi ahian ba magun ne ba phong to rai janatra ahian ba mau kano to duna sauba tande mande chali haiba seida tande mande na adverb gadeba mathanda mitta yamna manba lairi paganu haiba ko yamna manba lairi paganu haiba ko mastaida da adverb se karamba werani haiba tabda khoige ko yamna kendabla yamna manba lari paganu hairibasdaida yamna ko hairiba waise masijina na kari warani adverb wagadeba kendare ko aduga pangsada saganba ko atanba tuambani haiba kendabla pangsada saganba atanba tuambani masdaida ko tanba haibase bab natro aduna pangsada saganbase masijina kaiwarani adverb wagadeba ko pangsada saganba atanba tuambani habida ko pangsada saganbasna adverb wagadeba gentare ko ngja loya ko aduna mathangi piyasta phato je mathangda ikoina thenare tariya suba para ima barat ko ima barat haiba sairiyang sididum masagi larik sidida pijare angangsa aduna dum larik sididum naina sana pajaro yare ko aduna sairiyang jigi ko central idea wa mazam sar hairake munataro ko angangja sairiyang jidida kabina phongdong niba kabina haining niba wa mazam do ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯚꯥꯔꯠꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦꯕ ꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯡꯉꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ
yengba chalure koiba chalure ngahaki mitki kumai oina phajaba nungaiba taragasu ko matam kuina karisu lainingde mafamdaida aikhoigi ima laiba bharat se masidaida hekta haningai ko ima bharat se masidagi hianba athoiba lam laite haribadubani ko kabina phongduise hariba ima bharat seida khoigi lon manadaba dharma manadaba sak manadaba phije chaksa wangang sangang manadaba mioi kanglu mayam amana ima bharat sina ko imagi matam basidaida kwansin biduna aikhoi amatani aikhoi ima amatagi masani haidana magi matam bakta nungsi na kwansin duna thambiyaba ko aikhoi iselje dharma khenabagi lol khenabagi phije chaksa wangang sangang chinjak manadabagi ko hariba mayam jingje ama bawa laihandana aikhoi ima amatagi masani haidana ne aikhoi mayam jibu abata waina magi matha nungsidaida kwansinduna nungsina thambiriyaba aikhoi jibu gyantai ko ngangja aduduna aikhoi na kari tauge haiba matamsidaida ko aikhoi ima bharat se masidaida ju khoigi kaidore khoigi masagi ojaba kaya thadokuna ko masagi ojaba kaya thadokuna leiba prajagi nungainabagi damakta hotnaba mioi kaya laitaba nate loina na amuksu afawa mioi kaya marum amasu lai hariba masagi ojaba kathokuna leiba prajagi nungainabagta hotnariba amadi mayamdagi mithoi mihenba woiriba mayamjingje masijina ima bharat sibu prithibigi chawkhala leiba mayamjingje masiji mamangda ko ima bharat haiba nungsiraba lamdam ama lairi haibaje mayamjigi mamangdaida hariba mioi jingjina ima bharat singjibu saktakpiyaba ko saktakpi gyantai ko saktakpi loina na ko aikhoi mayam jibu khenaba ama bawa thamdana ima bharat sina magi matha nungsdaida nungsi sanana kwansinduna thambi ko nungsi sanana kwansinduna thambi amadi ima bharat sina kari tauge haiba matamjidana aikhoi lairiba Bharat talariba Bharat Barsha Bharat Nasa mayam puna maksingje masi buju ko mana khianaba ama bawa thamdana aikhoigi ko gyan lauseng kaya marum pibi aikhoigi haibadi khianaba jat bijat lairiba khianaba mioi kamu kaya marum mayam singje masijigi matam punamakta mana aikhoi nungai yai phanabagidamata hotnabi amati nungai yai phaba pibi haibado masibone ko kabijina phongdoningije loina na matam punamakta hariba aikhoi mayam punamaksinjibu ko jat khenabagi wangang sangang khenabagi dharma khenabagi phije chacha khenabagi khenaba mayam jingje ko thamdana uttana matam punamakta aikhoi amatani nungsi sanana laiminasi amadi laiminaba ngamnanabagi thauna pangaldo lingjeldo madubusu pibiyo haidana kabijina ima bharat hariba sairangje masidaida piri phongdo iyaba gyantare ko ngangja munna taro aduga loina na laisida jo mo phaktoga yangwa sairang jingje hayang sairang je hamapa batamdadi sairang daida yauriba magi khudam jingje amma babochi thana irakpa yade ko ngangja makokta jo haigre sigi tongana mak layaba ko aduna amma babochi thadana iro hairiba jingje aduna mathangi kano suba class ta ko mathangi sargi channel jigi class ta haibati
ꯇꯔꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯅ ꯄꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯟꯁꯔ ꯅꯩꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯛꯁ